Felis felis anochi rumannan, Dios bendiciona cada un di boso. Y awe un bia mas nos ta bay continua cu e les, e part tres, eigenlijk di e les dies, y nos ta bay cana pa avansa den e tema. Mi just click pa mi bay caminda nos tabata siman pasa. Nos ta bien aki na. Ok, promé ku nos drenta, ta bon pa nos hasi un palabra di orashon. Nos baha nos kabes. Ente nan tur lo sa kabo kiko tin un foto di ami por mi. Ta bri ei? Si, mano por. Ah bon. Tambe. Ma Esther por djis mute un rato. Ya. Tata di amor, nos ta yama bo danki, Tata, pa e i huntu pa studia bo palabra, Señor. Guia, guia nos, Señor, pa medio di bo Spiritu Santu, Tata, pa asina i habri e mente pa nos por komprondé e profundidat di dje, nos komprondé nos yamada i pa nos sa, Señor, ku en bèrdat bo ta yamando nos den un tempu manera esaki pa por ta lusnan i pa por ta salu di tera, Tata, pa duna e mundu un sabor, Señor, un mundu ku eigentlik ta den skuridat, un mundu, Señor, ku a pèrdè sabor, i ta nos awe, Tata, ku bo ta konfia ku Bo bèrdat ta pa e mundu por konosé esaki i bira liber, Tata. Guia nos den Bo Palabra, nos ta pidi, pa medio di Bo Spiritu Santu nos ta pidi, Tata, den nòmber di Hesus. Amen. Ok, ok, ok. Bueno, laga nos bai wak uh, awe nochi. Nos bai bek hier e djis akinan. Nos bai kuminsá akinan bek. Tur ruman ku ke lese Génesis 3 vers 7. Tika na silent tambe. Tur ruman ku ke lese. Mi ta, mi ta resele. Ok, tremendo. Génesis 3, vers 7. Oh, wacht, mi tin dos. Bueno. E ta bisa, e ora ei, wowo di nan tur dos a habri, i nan tabata sa ku nan tabata sunú. Anto nan a kose blachi di figo pega na otro i a traha lanterna pa nan mes. Ok. Juist. Dus ora ku esaki a tuma lugá finalmente ta despues di ku nan a peka. Dus ora sa despues di a peka, esaki eigenlijk nan a bisti òf nan a buska blachi di figu pa tapa nan sunú. Pero e pregunta ta ken a bisa nan ku nan tabata sunú? Ken a bisa nan? Nan tabata sunú. Espíritu Santu. Ok, Spiritu Santu. A hala nan atenshon. Ok, el a hala nan atenshon, el a laga nan mira nan kondishon. Mateo. Dus, manera nos ta mira siman pasá nos a kohe pida aki, e ta bisa e pareha sin piká no tabata bistí ku mantelnan artifisial. Ta mira? Dus nan ta ta en bèrdat sunú. Pero e ta bisa nan tabata kubrí di un mantel di lus i gloria, meskos ku e angelnan tambe tinia bistí. Oke, ora nos wak e palabra an òf bistí di lus, nos ta mira eigentlik ku no solamente akinanan, pero nos ta mira ora ku hende ta biba den e presensia di Dios, kiko nan tin yori? Nan tambe ta wòrdu bistí ku lus. Kon e tabata ta? Su kara ta alombra. Su kara ta alombra, dus ta tin un lus skerpi tabata sali di su kara. Dikon? Pasobra e tabata den e presensia di Dios. Mira, nan tabata kubrí e gloria di Dios promé ku piká. Dus akinanan Dios ke hiba hende bèk. Pero ta bisa, miéntras ku nan tabata biba obedesiendo Dios, e mantel di lus a kontinuá komo nan bistí. Mira e tremendo, no? Dus ta momento ku nan deskontinuá, nan stòp di obedesé, nan a peka lógikamente i finalmente nan a pèrdè. E lus ei. Dus nan a kai den skuridat. Pero oke, laga nos sigui wak e ora ei. Sigui bisa, na momentu ku piká a drenta, nan a kibra e relashon ku Dios. I e lus ku tabata rondó di nan a ser apartá. Juist. Dus piká finalmente ta buta hende pèrdè e gloria di Dios. 3, si nos por kuri bai Romano 3 un ratu sini, i despues di Hechosnan, Romano kapítulo 3, nos lo tinia 22, 23, un ruman ku kier lese, Romano 3, 23. Romano 3, 23 ta Yes. bisa. E ta bisa, Pasobra tur a peka i tabata falta e gloria di Dios. Ok, tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Dus, piká ta pone hende pèrdè e gloria di Dios. P'esei, piká no por di Dios. Dios tin ku hasi algu awor pa ku e pekador rela òf mihó bisa e pekador por bira òf por rekonsiliá bèk ku Dios. E por drenta bèk den e presensia di Dios. P'esei Dios a duna nos e ora ei e sario komo ehèmpel di kon Dios ta kana tiki tiki hiba nos bèk den su presensia. Mira e pasonan nesesario pa nos por bin bek den Dios su presensia. Ok, nos ta bai studia el tiki tiki. Aki nan nos ta mira e versíkulo, ah, pasobra tur a peka i ta falta e gloria di Dios. Pero ban wak awo kiko a sosodé. Ken por lese? Versíkulo 21 di Génesis kapítulo 3. Skirese. Ya, mangu kelese. Ok. I Señor Dios a traha bisti di kueru pa Adam i su esposa i a bisti nan. Dus ki a pasa? Ki Dios a hasi? Dios a hasi un algu speshal aki nan, el a traha un bisti di kueru. Kueru? Unda el a sali ku e kueru? E pregunta ta awe nochi. Unda Dios a sali ku e kueru eigenlijk? Unda el a sak'é? Pasobra kueru, pa bo saka, pa bo yega na kueru, algu mester tuma lugá si. Bida di un di un animal a wòrdu tumá, di e lamchi. Sí, dus un bida ku ora kueru na palu, ni den pali mata, den blachi, ta un bestia, ta un ser bibu, mihó bisa, tin kueru. Dus, un ser bibu mester a wòrdu matá pa asina ei e kueru por wòrdu kitá, anto e kueru ei por sirbi e ora ei komo kiko? Bistí pa nan. Ok, dus, Adam i Eva a peka, nan a lus, esta e gloria di Dios, pero Dios den su amor ke el a hasi den Génesis kapítulo, e meun kapítulo ei, Dios a bisti nan e mes, a mir'é? E mes a bisti nan di di kueru, di otro palabra pa tapa nan kiko? Nan sunú. Dus awor nan mester algu pasobra e lokual ku nan a pèrdè ta tiki tiki awor e ta bai wòrdu restourá bèk. Mir'é? Tin bia nan ta bisa ora bo kai bo ta kai duru, pa lanta bo tin ku lanta tiki tiki bèk. Mir'é? Alright. Ok, Hebreo nuebe 22, ken por lese? Ken por lesele? I segun lei, kasi tur kos ta wòrdu purifiká ku sanger, i sin i sin dramamentu di sanger no tin pordon. Di piká. Mi por sigui lesa, pa piká. Juist. No tin pordon. Juist. Ok, dus pago di piká ta morto, dus segun lei tur kos tur kos ta wòrdu purifiká ku sanger. Dus eigenlijk akinan mi rumannan e sanger mester a wòrdu deramá, den un kaso aki un bestia inosente, osea e bestia no a peka, e no a faya, e kome. Pero finalmente e bestia ta paga pa e pekador. Pero nan ta mira eigenlijk di Dios. Paso e por a bisa wel no, hende no, lo ma hende peka, na mi kere ku mi bestianan. Pero e hende ta un ser special. Nos como hende ta special den bista di Dios. Ta p'esei Dios e ora a permiti e lamchi muri, pasobra e piká mester wòrdu pagá ku deramamentu di sanger. Dus Dios a skohe pa e bestia e ora ei tuma e e kulpa ei pa e hende por sali liber. Mira ki Dios nos a sirbi, kuantu amor Dios tin pa ku hende. Alright. Dus Dios no por a skip esaki. Sanger mester a wòrdu deramá pordon di piká. Ok. Dus, den e lugá den e santuario, den e entrada di e santuario, bo ta topa ku un altar ku nan ta yama e altar di sakrifisio. Ok. Anto i riba e bestianan, despues di tempu Dios a instalá e sistema aki pa e bestianan ei por wòrdu sakrifiká pa pordon di piká, muriendo na lugá dje pekador. Pero ok, tin algu ku ta sosodé promé ku e bestia ei wòrdu sakrifiká. Ki tin ku ki tin ku pasa eigentlik durante dje matamentu dje bestia? Ruman ku por bisa mi e forma ta, pero tin algu tin ku tuma lugá nèt den su matamentu òf nèt promé ku mat'é. Ki nos ta. Pordon. Ok, pordon, pero pero tin algu promé ku pordon. Kon ta bisa? Arepentí. Arepentí. Ok, arepentí i. Konfesá. Juist, korekto. No ta gewoon yega mata e lamchi anto ya kla yega mata no e tin su proseso kuné nos tin ku bin ku e lamchi nos ta bin ku Hesus esta Hesus a nos tin ku repentí i kombertí pidi pordon bèrdat esei ta repentimentu bèrdat bo a pidi pordon bo a konfes'é bo a bandon'é i awor bo a kuminsá un new start. Bo comprende? Pasobra e sanger eigenlijk ei tin balor. E sanger ei mester a purifica abo, mester a pordona abo e pica cu bo a caba di haci of bo a haci y bo a bin cune. Mire? Dus e lamchi ta bay cu e pica, confesa e pica, abandona e arepentimentu berdadero awo e lamchi por carga bo culpa I ora di awa bo sali liber, so no ta bal la pena mata e bestia djis pa pret. Anto bo a keda menko. A mira, ta mihó a laga e bestia na bida si no tin kambio den bo o den mi. Ok, ban wak e Dus, Dios a instalá e ora e sistema aki pa hende por haña pordon di piká. Esaki tabata un voorbeeld di forma kon Dios ta deal ku henter e proseso asta te awe den e santuario selestial. Ok. Éxodo 25, ban wak awo, ken por les'é? Versíkulo 8 i vèrs 9. Hmm, si ruman ku ke les'é? Ja, sí. Dale numa. Ok. 25, sinti bo liber semper di lesa, bo? Mi por lese, mi por lese? Ok, dal bai wen. Yes. Éxodo 25 ta bisa, I laga nan traha un santuario pa mi, pa mi keda biba meimei di nan, konforme tur loke mi ta bai mustra bo, manera e diseño di e tabernakel i e diseño di tur Asina boso mester traí. Juist, danki mi ruman Wenny. Dus, e ta bisa laga nan traha un santuario pa mi, pasobra ki Dios ke hasi? Biba meimei nan. Bo mira un amor di, bo mira un amor ei. Ke men apesar ku e hende peka, Dios ke ta ku e hende. Pero, Ota ke hende tin un forma pa e hende tin ku kana, un proseso, un kanamentu, un stap ke hende tin ku tuma Pa e por drenta bek den e presensia di Dios. So dikon piká a separá e hende dje tantu di Dios? Dios den su amor a traha e e sistema di santuario pa e hende por yega bek den su presensia. Tremendo! Bo ta kòrda ki Hesus a bisa den Juan dieskuater seis? E di, Ami ta e kaminda, alright, e i bida. Dus Hesus ta e kaminda pa kana yega. E lamchi, no ta berdad? E lamchi ku ta kita piká di mundu. Dus e lamchi ei ei bo ta kana drenta. No ta make sense drenta den e santuario sin un lamchi. Por nada bo bin, bo bin hasi nada. So e lamchi tin ku bin. Ok, versíkulo nuebe. Dus e ta konforme e mester ta. E santuario no por ta otro, e kaminda no por ta otro, e mester ta manera Dios ta mustr'é ku e tin ki ta. Mira, tremendo. Ok, awor, e nos ta mira eigenlijk fe dia piká a drenta, Génesis kuater kuater, e Ya kaba sakrifisio pa pordon di piká tabata tuma lugá. E tabata nesesario pasobra e hende ta tin ku konfia i spera den e Mesias binidero. Alright, Génesis kuater kuater. Tin ruman ku ke les'é? Yep. Génesis kuater kuater. Parece. Ok. Anto Abel, di su parti, tambe a hiba for di e proménan ku a nase di su kria di bestia chikitu i di nan vèt, i Señor a apresiá Abel i su ofrenda. Ok. Dus e ora e ta sigui bisa e ora ei ku Abel a ofresé ofrenda di un bestia. Mire, pago di piká ta morto, ma e don di grasia wòrdu kiko? Bida eterno den Kristu Hesus. Dus e bestia ei tabata representá Kristu, dje pekador, pero pa medio di fe e hende ta kere ku ei mi tin bida eterno. Awor, Hebreo diesun ta bisa nos lo siguiente, pa medio di fe Abel a ofresé na Dios un mihó sakrifisio ku Kain. Dikon? Pasobra e ta bisa, Dor di kual el a optené testimonio ku e tabata hustu. Oké. Dus eigenlijk dor di ofresé e sakrifisio, e ku e tabata hasi ku Abel tabata wòrdu mirá kon den bista di Dios? Kon e tabata wòrdu mirá? Segun e teksto, e tabata wòrdu mirá hustu den bista di Dios. Oké. Pero wak e ta bisa, pa medio di fe Abel a ofresé. E tabata duna testimonio bo dor di su ofresementu ei ku e tabata hustu. Dus, e nan a mira dos palabra ta bin dilanti, fe i hustu. Ki nos ta pensa e ora riba dje? Hustifikashon Pa medio di fe. Alright. Korekto. Dus ora Dios ta duna testimonio di su regalonan, dus lokual ku Abel tabata trese, i pa medio di fe ainda e ta papia ounke e ta morto, dus su obranan a sigui. Hende por a mira kon Abel tabata ofresé esaki. Anto ta bisa den versíkulo kuater, Ah ya, ta en spañol bera. Por la fe ofreció a Dios mas excelente sacrificio que Cain. Juist. Dus e tabata ofresé un mihó. Dikon e tabata ofresé mihó? Ken bo bisa mi? Dikon e tabata mihó ku Cain? Tin asuntu di mihó den e aki? Ki tabata hasié mihó anto? E ruman ku por. Ya. Pa medio di su fe òf di obedensia òf. Ok, ruman ta bisa fe òf obedensia. Ke mas? Tin algu hopi importante akinan. Pa medio di fe, mihó regalo. Ok, alright. Wak, nos ta kòrda ku Abel, òf sorry, Kain a hasi algu otro fi lokual ki ta tin di hasi. Génesis tres, laga nos bai, sorry, Génesis kuater. Nos bai rápidamente pa nos wak. Versíkulo 3. Ok, nos djis wak Génesis 4, 3. Nos tin e? Si bo tin e ke les'é? A sosodé ku den hiba un ofrenda di fruta di e tera pa Señor. Alright. Ok. E fruta por deramá sanger? No. No mir'é? E fruta no por deramá sanger. Dus, p'esei e ofresé, wak, great ke el a tresé. Masha bunita. Pero e no ta sirbi pa lokual ku Dios wak. E echo di ofresé un sakrifisio ta pa pordon di piká. Nada otro no por kita piká si no ta e e sanger ku mester wòrdu deramá. Dus eigenlijk Adam, sorry, Kain a keda den su kondishon. Weliswaar e ta binse ka Dios, e ta hasi orashon, e ta trese un sakrifisio, e ta pega e kandela, e ta buta e blòki, e ta hasi tur e kosnan ei, pero su ofrenda ta robes. Ta mir'é? Ta mesun kos ku Adam. Adam a hasi un kos robes, el a traha e mes su mes bistí. Mi tin ku mata un bestia òf mihó bisa abo tin ku kòrta e garganta, konfesá e piká, anto mi ta kue e kueru e ora di e bestia morto awor ku a muri na bo lugá, bisti bo kuné. Esaki ta e forma, Adam, kita e paña di la ku bo a traha di blachi ei, pasobra e no ta sirbi, ta esaki ta esun. E mesun kos Dios ta bisando Kain tambe, e kos ku bo a trese ei no ta sirbi. Nan suake un tiki mas ariba, e ta bisa, versíkulo sinku. Hermano, kual es e, bo por lesa atrobe, versíkulo sinku? Versíkulo ta bisa, Ma Kain i su ofrenda e no a apresiá. P'esei Kain a rabia masha pisá i su kara a sera. Guys, Dios no a apreci'é. Boso di con e no por haci nada, e no tin sanger. Un forma di sacrificio tin, un Señor. Manera ta bisa, Pablo ta bisa, un fe, un bautismo, un tin. Anto manera Pedro tambe bis'é den Hechosnan kuater, diesdos, no tin salvacion den ningun otro. Pasobra tin solamente un nòmber ku a wòrdu duná medio di kual hende por wòrdu salbá, kual ta e nòmber di Hesus. Dus tipo di sakrifisio por wòrdu aseptá, no dos. Nos a mir'é? Dus ta p'esei eigentlik Abel a ofresé un mihó. Na diré, den e kuadro ei e ta mihó. Pasobra el a bin ku e lokual ku e mester a bin kuné. Alright. Nan nos sigui wak. Dus, e ta sigui bisa e animalnan sin defekto ta representá ken? Hesus, nos úniko Salbador, nos sakrifisio kon? Perfekto. Bo aki no tin fayo den dje. E animal no tin un tipo, tur kos ta nèchi, tur kos ta okey, dus e e animal ei ta muri. Awor, Revelashon sinku i seis, laat mi wak aki rápidamente, e ta bisa, I un di e ansianonan a bisa mi, Stòp di yora. Di e tribu di Hudá, e rais di David a vense pa habri e buki i su shete seyonan. I mi a mira, meimei di e trono, huntu ku e kuater kriaturanan bibu i ansianonan, un lamchi pará, manera matá, wak el a muri, e lamchi muri, kende tabatin shete kachu i shete wowo, kualnan ta e shete spiritunan di Dios mandá den henter mundu. Alright. Dus e lamchi manera. Kapítulo unu, versíkulo bintinuebe. Siguiente dia, ah, si mi put'e na spañó. E siguiente dia vio Juan a Jesús, e siguiente. Ku a bini i el a bisa, Esaki ta e Lamchi di Dios ku ta kita mundu. Hesus komo e animal. Revelashon diestres, ocho. Desde fundashon di mundu den e buki di bida di e Lamchi ku a wòrdu matá. Mir'é? Pedro tambe ta bis'é, un Pedro un 20, paso e tabata konosí kaba promé ku e fundashon di mundu, ma a paresé den e último tempunan aki pa boso motibu. Juist. Keme Hesus, Beibel ta bisa bo klaramente, te te lamchi ku a matá, a wòrdu sakrifiká. Pakiko? Pa pordon di piká. Pa awe ami ku bo por haña kun un chèns mas. Ken por lesa? Bunita teksto, Isaías 53, shete i dies. Ruman ku ke lesa e teksto eigenlijk ku ta papia hopi bunita di Hesus su entrega, su sakrifisio. Right? Ya. Ruman ku ke lesa? Sí, mi por les'é. Sí, dal bai no. E tabata oprimí i e tabata afligí. Tòg e no a abri su boka, manera un lamchi ku ta wòrdu hibá pa mata, i manera un karné ta ketu dilanti di su peladónan, asina e no a abri su boka. Ma tabata e boluntat di dé, i el a sufri, i hasié sufri. I si e entregá su mes komo un ofrenda pa kulpa, e lo mira su desendientenan, e lo tin bida largu, i e boluntat di Señor lo prosperá den su man. Amèn. Amèn, amèn, amèn. Nos a para ketu riba e teksto. Akinan segun Wendy ta les'é, mi ta meditá riba dje. E ta bisa, Si, wak e parti kòrá, si e entregá su mes, komo lamchi, no, sorry, komo un ofrenda pa kulpa, mir'é, e lo mira su desendientenan. Ke men wak, ora ku Hesus ta tin òf ta bai hasi koi, ken e ta tin na mente? Ken? Ta gewoon lo bai hasié gewoon gewoon òf? Nos. Juist. Ai, den piká. Juist, nos si ta tin na mente ke men Hesus a e tabata kana ku nos den su gedachte. Bai bin, mi ke salba e hendenan aki. Apesar ku nan buska moda di bent'é fo'i riba seru, apesar ku nan buska moda di kue tene yen bia, pero e tabata tin nos na mente, nan na mente, nos awe den e tempu aki tambe na mente. Su mente tabata kargá ku mi ke salba e pekador. Anto el a bira e ora e ofrenda pa kulpa di piká. Awor, e parti ki ta hopi importante, su ta bisa e entregá su mes. Ke men Hesus ta tin un eskoho? Wak-e. E ta tin un eskoho tòg? Di kere si entregá. Sí. Juist. Pero el a hasié, boso dikon e ke mira su desendientenan. Ruman, Ruman Steven sa un teksto, mi no sa ku mi kabes por ta Ruman sabie, kaminda Hesus ta bisa, Mi aña e de tuma mi bida i ami ta entreg'é pa mi karnénan i ami mes ta tum'é bèk. E, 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 e versíkulo ei di Hesus ta hopi bunita mes, mi no sa ta kua e ta awor aki. Sí, sí, no, sa e dje berdad. Mi mes, mi ta entreg'é i mi mes ta tum'é bèk. Kuma eigenlijk Hesus ta usando den e teksto ku bo a bisa, menshoná me, Wenny. Hesus ta bisa, Wak, tene ki, ta ami mes ta hasiendo e kos aki boluntariamente. A mira pasobra wak hopi kaminda, bo ta kòrda ora e soldatnan a bin ku Hesus, kon tur a dal abou, tur a kai. Hesus a keda gewoon wak despues el a e no a kore bai, Hesus a keda einan. Anto nan a lanta bèk te ainda nan no a realisá ku si Hesus ta keda skapa lo el a bai. Bo a mira? As mas, el a bisa nan tene ki, Ta bai ku ami, laga nan bai, pa Skritura keda kumplí. A dal e wardadó mata i e karnénan a plama bai. Dus, esei tabata un Skritura ku tambe mester a kumpli, pero Hesus a kumpli einanan, ku e mes ta entregá su bida. Anto e di, Souiso, mi ta tum'é bèk. Bo kono e dus eigenlijk ruman ora nos para ketu riba e tekstonan aki no wak ta ko grandi tuma lugar ruman no ke men Hesus por a keda sin hasi koe pero el a hasié dikon pasobra Dios a stima mundu asina tantu ke el a duna su úniko yu pa ken ku kere den dje den e sakrifisio di Hesus por haña bida wak Kain no a kere den e sakrifisio. Sal a trese fruta. Bo a ke? Ora ku un hende trese algu otro pa Dios ku no a pidi, e no a kere. Pasobra ta un kerementu tin pa yega na bida eterno. Awor, dus Hesus a sufri sin abri boka. Ha? Un lamchi ketu asina el a wòrdu hibá pa mata. Mira e tremendo teksto. Ok, wak awor, Galatio kuater kuater. Ma ora ku e plenitut di tempu a yega, Dios a manda su Yu. Mira, ora e na kere ku Dios a lubidá riba nos, su promesa no ta kumpli. No, e ta kumpli kon? Na e plenitut di tempu. E ta yega sigur manera Dios a bis'é, el a yega. Dios a manda su Yu kon? Nansí di un muhé, nansí bou di lei. Amen. Dios su promesa ta sí i amèn. Su palabra sí i amèn. E ta kumpli. Anto ora ki tin ku pasa awor? Nos tambe tin ku kumpli di nos banda. Juist? Right. Wak awor. Pero e pregunta ta awor, ok, Hesus a bin. Anto e pregunta ta bin, kon el a bini? Hmm. E tabata igual El a bin shen por shento Dios i ei mes ku un kurpa i solamente di hende. El a bin shen por shento hende i shen por shento Dios. El a bin ku e naturalesa shen por shento igual ku nos komo ser humano, pero ei mes nunka el a stòp di ta Dios. Kiko Beibel ta siña nos? Wak, e preguntanan aki ta hopi importante, pasobra e ta determiná eigenlijk kon bo ta mira e plan di salbashon, e ta determiná kon bo ta bai kana komo kristian, e ta determiná si bo por ta un testimonio sí òf nò, e ta determiná tambe si bo por laga mustra ku e evangelio tin poder sí òf nò. Kontestando e pregunta aki so, bo por kontestá tur sobre den práktika. Ok, pregunta, Kon Hesus a bin? So el a bin ora e plenitut di e tempu a yega. Hende peka, e mester a bini dor ku e ke mira su desendientenan. Pero awor, den ki forma Hesus a skohe pa bini? Hmm, esei ta e pregunta. Ki ruman ta pensa? 100% hende, 100% Dios. E ruman ta bisa 100% hende, 100% Dios. Ke mas? Mi no sa ku mi ta kontestá korekto, so mi no skucha e pregunta bon, pero pa ami Hesus ta e úniko ku ta Dios i hende den un. Ok, Hesus ta e úniko, sí, manera e hermana a bisa hoy, 100% hende, 100% Dios. Ok, ki mas? Tin algu mas èkstra Tambe ku nos por añadí riba e 100% hende, 100% Dios? Hm? Kon el a bin? Ku kua naturalesa el a bin? Di hende, to? Ok, sí, den e parti di hende, so Dios, souiso, Dios ta Dios, ta santu. Pero den e echo di komo hende, so e ta hende, to? Manera bo a bisa Wenny, e hermana tambe, 100% hende, pero ok, Kon el a bin 100% hende? Tòg apartá? No, el a bin 100% hende, pero nunka e apartá for di Dios, òf di ta Dios. Ok, ok. El a nanse for di hende, no? Ok, ok, pero kua naturalesa el a tuma awor? Humano. Humano. Sí, ok, tremendo. Pero e naturalesa, wak, e naturalesa humano aktual, ki naturalesa ku nos tin awor? Pekaminoso. Ok, nos tin un naturalesa pekaminoso pasobra nos a nase despues ku piká ya a drenta mundu, dus nos a erf e naturalesa ei, bo no por hasi nada, bo tin e, bo a nase kuné, dus no tin otro opshon di bisa ku wèl mi ta a nanse otro, no, nos tur a nanse ku e naturalesa ei. Pero awor, Hesus awor, el a tuma esei òf ta un otro? Ki nos ta pensa? El a bini komo hende, pero den barika di Maria Spiritu Santu a sombra Maria, anto asina e Yu di Dios, Kreador, ku a mes a krea Maria, a nase fo'i Maria. Awel si, masha grandi, mihó grandi. Pero kua naturalesa el a tuma? Entonces nos a bisa hoy, nos actualmente tin naturalesa pecaminosa, toch? Ok. Kua naturalesa Hesus a tuma? Esun di Adam promé ku piká, kual no ta pekaminoso, òf esun despues ku Adam, ora ku e naturalesa di Adam a kambia? E promé, pasobra Dios, Beibel ta yam'el e promé di dos Adam, tòg? E ta yam'é di dos Adam, segundo Adam, si e ta yam'é segundo Adam, bèrdat, di Romanos sinku. E promé. Ok, hermana di. E naturalesa promé ku Adam. Ok, hermana di bisa e naturalesa promé ku Adam a kai. Ok, ke mas ta di akuerdo òf tin hende ta bisa no, mi ta mira e otro? E ta e ta un pregunta ku basá riba e pregunta ei nos lo bai kontinuá den e lès. Mi ta para ketu aki na un ratu asini. So e pregunta ta hopi importante. Hopi importante. Sí, tin un ruman mas? El a bin den un naturalesa perfecto prome cu Adam a peca, to? Den un tipo di naturalesa asina mi por wak. E loke ta hopi ingewikkeld. No, e pregunta ei ta un pregunta di oro, manera bo ta mira e vraagteken ku lo i oro ei. Pasobra dikon? Dikon mi ta hasi e pregunta? Pasobra un tempu den iglesia, ok, hopi añanan pasá, e koki tabata un pregunta di debate. Mire, e no tabata ta un issue, pero un tempu el a bira un issue den iglesia. I mester a skibi buki ku tur eseinan rondó di esaki, i te awe tin un splitsing den iglesia pa loke ta trata e pregunta aki i su kontesta. Tin un splitsing den iglesia. Awe bo wak bon sierto teólogonan ta bisa bo e naturalesa despues di piká, otro ta bisa bo e naturalesa promé ku piká. E pregunta ta kua di nan ta esun korekto awor? Oke. Alright. Laga nos bai avansá den dje. Nos tin un tiki tempu i nos bai laga Beibel e pregunta. Alright. Akaso Hesus a tuma e mesun naturalesa ku nos? E pregunta ta bisa te ariba, Esta e naturalesa kaí ku nos tin segun e versíkulonan aki òf un otro? Oke. Ban les'é kuidadosamente. Hebreonan dos, Versíkulo dieskuater te ku diesocho. Ken ke les'é slowly? Na tur ruman ku ke les'é slow. Mi ta les'é. Ok, dal bai. Asina anto, komo ku e yunan ta kompartí den karni i sanger, e mes tambe a tuma parti n'e mesun manera, asina ku pa medio di morto e por a destruí esun ku tabatin poder riba morto, esta diabel. I por, aha, i por a. Sigui numa? Sí, sí, korekto. Ok. I e por a libra esnan ku pa medio di morto tabata sometí na sklabitut. Pa medio di morto sometí na sklabitut henter nan bida. Pasobra siguramente nan no ta na angelnan e ta duna yudansa, ma e ta duna yudansa na e desendientenan di Abraham. P'esei, e mester a wòrdu hasí igual ku su rumannan den tur kos, pa e por a bira un sumo saserdote miserikòrdioso i fiel den kosnan ku tin di hasi ku Dios, pa hasi ekspiashon pa e pikánan di e pueblo. Pasobra komo ku e mes a wòrdu tentá den loke el a sufri, e por bin na yudansa di esnan ku ta wòrdu tentá. Oké, danki hermano. Versíkulo diesshete, ban analis'é un ratu. E ta bisa p'esei e mester a wòrdu isá, sorry, hasí igual ku su rumannan den tur kos. Awor, pregunta ta, laga nos skohe dieseis tambe. Siguramente no ta na kiko. Angelnan e ta duna yudansa. Awor e pregunta ta bin, dikon e ta bisa na angelnan e ta duna yudansa? Pa un angel eigenlijk ta un, ya, e ta un ser ku eigenlijk no a peka tòg. Nos papiando di e angelnan selestial, no esnan ku a kai, sino esnan den shelu. Ta angelnan sin piká. Angelnan ku ta biba kaba den presensia, nan tin e lus di Dios. Pero e ta bisa no ta na nan Hesus a bin duna yudansa, sino na ken? Desendientenan di Abraham. Ok, e desendientenan di Abraham, ki naturalesa nan tin? Den kiko nan ta? Kiko nan por tin? Kiko nan por hasi? Nan por hasi piká. Nan tin e naturalesa pecaminoso. Dus na e hendenan ei, na nos, ku e naturalesa kaí aki, el a bin duna yudansa. No na angel. Awor, p'e por duna yudansa, ke tin ku bira yori? Versíkulo diesshete. So, ah? E mester bira nan rumannan. Ok, anto kiko, ok, aparte di ta ruman, kon e Igual teksto ku nan. den kiko? Den e bida piká to. Sin hasi piká. Den tur kos. Den tur kos, juist. Manera bo Ja. bisa tambe otro ruman bisa. Nos ta bin bek riba e pidi ku ruman bisa. E me e mester a bira igual de ku nos den tur kos. Ok, versíkulo 18, e tin ku soportá tentashon. Ok, tentashon tin ku bin, e tin ku hañ'é den e ko, pa e ora e por hasi kiko? Ora ke hañ'é den e ko, ke por Hmm? Ke por hasi? Te abou. E por bin kon o na yudansa di esnan ku ta wòrdu tentá. Tamen, den otro palabra, ora bo lesa e teksto aki, bo tin bisa wak Hesus tin ku soportá tentashon. Señor e por bini na yudansa, tòg? Bo anda di akuerdo? Sigur, sigur. E Amén. tin kiko Pa mas? yuda ami ku abo awe Sí, ku ya. nos por ni hasi piká, Ok, meskos ku wak. Hesus. Ok, wak awo. Anto e versíkulo 17 no a kaba, pasobra ta bisa, Pa e por bira un sumo saserdote kon? Kua tipo di sumo saserdote? Un ku ta severo Misericordioso. Misericordioso. i fiel. Ke men wak, un sumo saserdote severo nos tin ku manera bo, bo sa bo che pensa un ko ya ta bisa bo pèrdí bo ta. Manera basta un ko pèrdí. Tin salbashon? No, e ta misericordioso. Juist si bo keda den e kondishon ei, sin repetí i kombertí, bo ta bai pèrdí. Pero e no ta manera ba faya we i pra pèrdí, kla, no tin chèns mas pa bo. No, e ta miserikordioso. Dikon? Pasobra e tambe a wòrdu tentá den tur loke el a sufri i awor e por bini na yudansa di esnan ku ta kon wòrdu tentá. Ta p'esei e teksto djeshete mi a pon'é na kòrá pa bo mira ku el a bira igual ku su rumannan den tur kos. Awor, Si ta Hebreo dos. Pero kiko mas e outor ta bisa nos den Hebreo kuater djesinku? Ken por les'é? Nos ta laga Beibel mes splika. Djesinku? Si, dale numa, kuater djesinku. E ta bisa, I por a libra esnan ku pa medio di morto tabata sometí na sklabitut henter nan bida. No, no, esei mi ke men. Hebreo kuater djesinku. Es una. Oh, kuater! Si. E bisa, Pasobra nos no tin un sumo saserdote ku no por kumpli, no por kompadesé di nos debilidatnan, sino Un ku a wòrdu tentá den tur kos meskos ku nos, ma tòg, ma tòg sin piká. Juist! Tremendo! Bo sa kòrda bon, e ta e lamchi wak. Si e lamchi tin un kita piká di mundu, e lamchi mes por tin piká? No, absolutamente no. No. E lamchi mester ta inosente. E lamchi mester ta kema inosente den tur su sta, den tur su forma. Pa e ora ei e por tuma over loke no ta di dje, riba dje, anto muri e ora ei pa e hende por haña liber. So wak, si e lamchi ta men kualke hende, enton ta kua ta e verschil? Mihó hende mes muri pa su piká numa di kual e no por salba tòg. Dus no tin salbashon. Dus e ora Hesus a mantené, el a wòrdu tentá den tur kos, pero el a keda mantené esei te na final. Pakiko? Pa e por destruí. Esei ta Hebreonan dos atrobe, versíkulo dieskuater, final e otro pida, Asina ku pa medio di morto e por destruí esun ku tabatin poder riba morto, esta diabel. Ke men wak? Diabel a a claim e mundu aki komo di dje. A mira, e di no tin speransa mas pa e rasa humano, nan ta di mi forever. Wak e, nan ta di mi. Hesus a bisa, wak, ta ami ta e Kreador, m'a traha hendenan aki, mi stima nan, wak kon m'a trahe? M'a tuma tempu traha hende, ba saka bou, forma e popchi di klei ei ku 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 lodo, supla rosea di bida, el a bira un ser bibiente, m'a stima nan, m'a traha Eva for di su repchi, ègt m'a stima ser humano. Nan ta speshal pa mi. Dus, mi ta tuma riba mi e responsabilidat awo pa bin muri p'e rasa humano aki, pero mi tin ku soportá e kandela aki di prueba ku diabel ta bin ku tur su rabia riba mi, mi tin ku soport'é te na final sin hasi piká. Komo den e parti humano, no? So komo Dios souiso e ta santu, pero den e parti humano e mester a fight e koite e por kiko? Destruí esun ku tin poder riba morto esta diabel. Pa Hesus su karga tabata pisá, bo sa? Hopi pisá. So ora bo wak manera nos a resa e ora Isaías 53, wak e ta bisa, E tabata oprimí i afligí. Anto, versíkulo 10, Ma tabata e boluntat di Señor, esta di di Dios Tata, pa herid'é, el a hasié sufri. Sufri. Pasobra esei ta e karga, e konsekuensia di piká. Hesus a kana ku e koi, pero e mes a yega te na final di krus. Hesus a dal abou kuantu bia? El a dal abou. Pero ora ku el a dal abou, ke el a hasi? El a lanta bèk sigui. Ku tur e doló di zwip, korona i sumpiña, kòrda bon, nan a maltrat'é promé ku el a yega n'e krus di Kalvario einan, òf na e na e seru. Ya nan a maltrat'é. El a bini ku doló, kai abou, e di, No, mi tin ku sigui, pasobra mi tin ku bai na e altar. El a sigui bai, bole dal abou, lanta bèk, so e tin ki yega. Pasobra ora ku e yega, ora ku e entregá su spiritu, e por destruí esun ku tin poder riba morto. Pero awor, e pregunta ta bin, Si Hesus a faya, e por a destruí Diabel? I nan, esun ku lo tin poder riba morto? E ta por. Juist, bo a mir'é? Su, su job tabata pisá den e parti humano. Pero, e ta bisa bo pasobra nos no tin un sumo saserdote ku kiko? Ku no por kompadesé ku di nos debilidat. Den otro palabra, esei ke men? Ku Hesus por kompadesé di nos debilidatnan. Dikon? Dikon e por kompadesé? E teksto mes ta bis'é. Dikon e por kompadesé? Ruman ku ke ke bisa kompartí dikon Hesus por kompadesé di nos debilidatnan. Dikon? Wak e palabra, debilidatnan, nos debilidatnan. Dikon e por kompadesé? Pasobra e tambe a wòrdu tentá meskos ku nos. Ok, ok. Pero kon kos? E teksto ta bisa? Den tur kos. Meskos ku ken? Meskos ku nos. Meskos ku nos. Pero tòg e no a peka. Ta esei ta e punto. Bo a kiko men el a sufri, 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 pero el a yega te na e krus ei tòg sin peka. Ke men nunka e no a duna, bo ta kòrda ke el a bisa e hendenan? Hesus a bisa nan, Tene ki wak, e prins di e mundu aki ta bin, pero ki mal a sigui bis'é? Ki mal a sigui bisa? El a Pero bisa den den mi no dje tin e no nada. tin nada. Nada e no tin, ke men, wak, diabel no ta tin nada p'e por a gara na dje pa bisa es di mi. Ma mir'é, e ta biba den e mundu pekaminoso aki. El a wòrdu tentá den tur kos, el a tuma e naturalesa tur, el a bira meskos ku nos, pero e no a faya ni un bes. E promé, e úniko hende, dus e úniko ku ta shen por shento hende ku nunka no a peka. Nos sí, p'esei nos mester i dje komo Salbador, pero e no a faya. A mira, el a keda fiel na Dios su na e e mandamentunan, na e kumplimentu di e profesia. Ok, el a kumpli a pie de la letra, pero e tabata pisá. No tabata fásil pa Hesus. So el a bira shen por shento hende. Anto komo hende, shen por shento e mester a e mester a vense diabel. Ma kere ta ruman, imaginá bo rumannan awe Pa pa bo por comprende awe, la mi haci ruman un pregunta, ta facil biba sin gaña, den men keda sin gaña? Un ko chiki, keda sin gaña den un ko chiki, me lo mai un ko grandi, un ko chiki. No, no facil. No facil. No facil, no? No. Entonces, wak, tin ora bo ta bisa, e si mi bisa hende e koki, por ta no pa malu, Tin ora, bo ta bisa homber, si mi bisa hende ki e koki, e ta bai tuma mi na malu. Laga nos kohe den e konteksto ei. Si mi bisa e ta bai tuma mi na malu, pa e no tuma mi na malu, mi ta, ya, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta gaña den chikí. Ora, e ta puntra bo, ma ke Bon ke bis'é ke le keda mos? Anto bo ta bis'é, wèl, ah, si, si, le keda bon. Pero den bo kurason, den bo mente, bo ta bisa, no, mare ke sa kon la keda. Bo a komprendé? Pero ki base? Bo a gañ'é tòg? Falsedad. Sí, bo a gaña. Ma ku e djis den un eskala chikí, e chikí men Bia tin ora nos ta faya, pero Hesus si no a faya ani den e minimo. Pero no tabata facil, Hesus mester a enfrenta hende cu berdad tur ora. Keme imagina bo cuanto enemigo Hesus ta crea pa su culpa. Bo comprende? Ruman, stop por Hesus no ta facil ruman. No ta tin e. El a wòrdu tentá den tur kos, meskos ku nos. Pero okey, mi ta kere nos a yega nuebor, jammer genoeg. Dus no a ta nada. Beter mi nos bai e paso paso pa nos komprondé, pa nos pasa rápido den dje. No ta bèrdat rumannan? Okey. Juist, wak ta bisa. So kòrda bo, nos tin ku kontestá e pregunta ku kua naturalesa el a bin. Okey, nos tin ku kontest'é hopi duidelijk. Anto Bijbel eigenlijk ta hopi duidelijk den dje, pero nos ta bai tiki tiki den dje. Okey, dus pa medio di amor kiko el a hasi? Filipense dos, seis, shete i ocho. Ken por les'é? Ke el a hasi pa medio di amor? Filipenses 2, 6, 7, 8 ta bisa, Kende, anke ku e tabata eksistí den e forma di Dios, no a konsiderá igualidat ku Dios algu pa tene na dje. Ok, wak un ratu. Hesus ta kiko? Hesus ta? Dios. Dios, juist, Hesus ta Dios. Ma eigenlijk ta Dios ku a baha bin abou. Ok, tremendo, versíkulo shete. Ma a bandoná su mes gloria tumando forma di un sirbidó, siendo traha den semehansa di hende. Ok, dus Dios awor a tuma kiko? E kurpa di hende, el a bira hende. Dios a bira hende, el a bisti humanidat, mihó bisá. Ok, awor, versíkulo ocho. Hañando su mes den kondishon di hende. Ok, den ki kondishon el haña su mes? Kondishon di hende. Di hende. Kua hende bo? Esei ta e pregunta. Ken lo bin pa salba? Nos. Hende. Nos. Den kua kondishon? Di hende. Hm? Ki kondishon nos ta den? Kondishon salbá? Pèrdí. Pèrdí. Nos kondishon pèrdí, pero nos por haña salbashon sí, pa medio di Hesus. Amèn. Tremendo gol. Pero el a bin den e kondishon di hende ku e hende ta den. Boso wak, nos tin un paraketo akinan. Ora ku promé ku Adam a peka, Adam ta di mester un Salbador? Promé ku el a peka? Sí. No. No. Mm-mm. Dikon? Se ta sin piká. Paso e ta perfecto, e ta tin mester Salbador. Juist, e ta tin mester niun hende pa salb'é, pasobra e ta, e, e, e ta biba den presensia di esun ku ta duna bida. Pero ora ku el a, ora el a peka, e ta tin mester un Salbador. Mire, anto yori ta e lamchi tan esun ku ta representá e Salbador ku ta tin ku nanse. Dus awo, ora ku Adam a peka, su kondishon a kambia awo. Bo wak ei, no ta den meun kondishon, estado ku e tabata promé ku el a peka. Mire, awo e mester a bisti un kueru, e mester a bisti un un hustisia di un bestia inosente. Un hustisia, den e kaso aki, di Kristu. Ku ant promé e tabata gewoon bistí ku e gloria di Dios, e lus di Dios. Keme Hesus a bini awor den kua kondishon? E kondishon di Adam promé òf e kondishon di Adam despues? Promé. Okay. E promé ta di mester un Salbador? No. Esa e pregunta. E di dos sí, tòg? Sí. Ok. Yuri, ban sigui lesa awo. Ke el a hasi? Um, number ocho. I hañando su mes den kondishon di hende, el a humillá su mes dor di bira obdesido te na morto, asta morto na e krus. A mira un amor ei. Ke men wak fe unda Hesus a baha. Ba mira versíkulo seis, p'esei nos a lesa slow. Bo mira unda Dios, unda Hesus tabata ta, unda el a baha bin. Bo mira? Ke men fe ariba komo Dios den presencia huntu ku su Tata a bandona e e e ke men bandona gewoon e gloria ei bira hende. Man, no hende ta hasi koe fácil pa un otro hende. Ah? Bo ta hasi koe. Imaginá bo rumannan ku men wak, bo ta biba, laga nos bisa manera, imaginá bo ta manera ku yama e prins, prinses, ku yama e atrobe Máxima, si bo ta hende muhé, si bo ta hende hòmber prins Willem Alexander, ok, bo ta tin un status komo rei, hm, bo tin tur kos, sirbidó, kiko, ora bo bai dòkter, mihó dòkter, mihó, tur kos mihó, bo ta baha bira un hende ku ta drumi den kaya. Ah, sneeuw, friu ta batiu, bo ta drumi bo dje viaduct ei. Então, fácil, bo ta hasi koi. Hasi koi fácil. Sosie. A mire? Ok, ok, ok. No, laat ons lagi asina aki. So mi mira e ora ta bai, enton mi no ke bula e ora. Um, e pregunta nos a contesté pa un parte, pero ainda mi sa cu e no ta duidelijk cu vers contesta. Anke ta duidelijk, sí, pero mi ke klar'é mas cu Bijbel. Bo mane? Anto yori tin mas teksto cu lo bay klara e coi clarito clarito pa nos por avansa den e e mas profundo den e tema. Ok? Awor, Nos ta bay clausura aki na Ayori. Stay tuned pa otro siman cu Dios ke, bo no por perde. Nos ta bay clausura aki nan djis cu enfoke kico Hesus a haci pa mi. Nos pensa riba esey awe awe nochi. Kico Hesus a haci pa mi? Simplemente muri na e cruz ey. Esey ta tur cos cu el a haci. Òf e e sakrifisio di Hesus tabata aun mas grandi ku esei? Ami ta kere ta mas grandi. Ki ruman ta pensa? Mi ruman a pensa e sakrifisio di Hesus. Mi ta kere awenochi nos no por, ya, ku palabra un tiki, pero tòg nos no por deskribí e sakrifisio di Hesus ei kompletamente ainda. Nos por deskribí e koe. E amor di Dios, si nos por, nos por kue un pida palabra, pero ainda nos no por splika e amor di Dios ei. Nos no por splik'é. Nos por splik'é den su totalidat, na imponé dje forma ei. P'esei, mi rumannan, manera hermano White a bisa, e tema ku nos lo bai studia pa eternidat, kiko ta? Marka dje bestia? Esaki tres ango? Esaki tres ango, kiko ta? Ki No, e hende. Ke ta? Amor. Hesus kon e bira hende pa bin salba nos, esei ta nos pa studia pa eterno. Redenshon, manera nos ta bisa e. Oh. Ya. Redenshon nos lo bai studia pa eternidat, komprondé e e wak kiko es. No, bo ta Hesus taba hasi ku aki. Asina grandi e koko basi ta pa eternidat. Angelnan bien ta kabe komprondé ku aki. Ore, ta nos despues por splika angel e asuntu aki. Kiko el a hasi pa mi? Tabata pèrdí i mi a wòrdu hañá. Ruman, imaginá bo awe awe nochi, ruman, ku nos ta pèrdí, pero salbá di Kristu Hesus. Ta kon grandi ku aki ta, ruman. Nos no meresé ku aki, pèrdí nos ta, pero Hesus a haña nos. Nos gradisí Dios. Ban, ban, ban hasi un orashon. Despues mi ta puntra si tin algun pregunta kòrtiku. Ban, ban, nos ban. Nos ban nos kabes. Hermana Hermana Erotida. Ok, bueno, nos resa. Ban gradisí Dios. Tata di amor, awenochi mirando te kinan ainda, Señor. Ainda nos no cabe mira. Pero tene parti cu nos a studia awenochi, Tata, nos ke echt yama bo danki di curason, Tata, awenochi. Pasobra di con, Tata, bo yu tabata echt den un esfera dushi kaminda tin Dios a disidí di tuma riba dje humanidat, Señor. Yo Tata, siendo den forma di Dios, no a tene òf a a laga a keda tene na esei, pero a bandoná su gloria, Tata, tumando forma di un sirbidó i a bin biba meimei di nos. I Señor, no solamente esei, el a bira obedesido, sí, te na morto. O Dios Tata, kon por splika, Señor, pone atraves di bo Spiritu Santu, pone den nos kurason awe, mas e ta e komprondementu, mas e ta un tiki, Señor, dje komprondementu di kuantu Dios ta stima nos, kuantu bo ta stima nos, abo, Kristu. Shelu ta stima nos, Tata. Henter e ehérsitonan di angel, Señor, Bo a pone, Señor, pa kuida pa nos. Ma, o Dios, nos sabi e ora ei, ora ku nos bai na fabor di diabel, nos peka kontra Bo, kon tristu Bo ta bira, o Dios. So, Bo a hasi tur ko pa por salba nos. Tata di amor, hasi nos konsiente Yuda nos konsiderá e echo aki, o Tata, ki Kristu i ki abo a hasi permití Hesus bin pasobra bo stima nos. Tata, ku bo amor por hiba nos na arepentimentu, ku bo amor por hiba nos na kombertimentu berdadero i bolbe na bo, Tata, pa asina tin un rekonsiliashon i e dosnan por bira un. Danki Dios Tata. Bendiciona cada ruman cu a subi awe nochi pa nan por mira y nos por mira mas e ta un yapa di bo amor y comparti esaki cu otro. Nos ta pidi. Den e nòmber di Yu Kristu Hesus. Amen. Amen, amen, amen. Ok, den korto, so ya nos ora pasa, tin mas ta dos ruman ku si ta pregunta of djis un algu ku bo ke. E pregunta chikitu, Ken a bisa Adam ku Eva ku nan tabata sunú? Ok. Esei so, den en kort. Sí. No, en het kort, Bijbel mes den Revelashon, sorry, Revelashon no, Genesis 3, mes ta bisa nan a realisá nan kondishon ku nan ta sunú. Algu a kambia den nan. Anto e kok a kambia i a realisá ku e no ta menkó mas despues di a peka kontra Dios. Ora Yuen bisa nan, nan mes a a a a a nan kondishonnan a rekonosé asina. Awe, e ta mesun kos awe, ora ku bo peka, tin algu ta bisa bo si. Awor, ya, mi por bisa, e Spiritu Santu ta papia e ora. Ta papia na bo kurason, ta mustra bo kondishon. Nos a mir'é? Pasobra ora bo no, na komienso, kiko tabata move riba e awanan? E Spiritu Santu. Spiritu di Dios, de berdad? E Spiritu mm -hmm. ta konvensé nos di kiko? Juan kapítulo 16. Piká, visio i hustisia. Ta mustra bo kondishon, tòg? Mm -hmm. Do unda ta hiba bo? Serka bo Salvador. Pero den e kaso ku e amor di Dios ta asina grandi ku e mes a bin aserká Adam. Unda bo ta? Nan a skonde, unda bo ta? Nan a nan ta sali bin afó no. Señor di, ok, dikon bo ta skonde? Bo a keda mi tene kòrtiku. Tin siguiente pregunta òf opservashon? No, e opservashon ku mi kier a duna ta ku miéntras nos no rekonosé ku nos ta hasi algu ku no ta boluntat di Dios, bo no ta pidi, bo no ta yega serka Dios pidi pordon. Esei parti a sosodé ku mi nan mester a rekonosé ku, hey, mi, mi, mi ta bon bezig ki un kos a pasa aki. Dus nos tambe awor aki tambe nos tin ku rekonosé. Si un hende no rekonosé ku e ta fout bezig, esei nan hamas i nunka e ta yega na pidi Señor yud'é. Amen, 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 amen. Tremendo, hermano. Tremendo. Mester rekonosé e bèrdat. Entonces e Spiritu di Dios ta hiba bo na rekonosé esei. Bèrdat? Pero ya, e no por obligá bo si di respondé. Mustra bo kondishon, abo ta disidí ku e bèrdat no faya. Osea, bèrdat, bèrdat. Ma mira, asina e ta. Anto ora bo ta bin ku e lamchi. A mira abo? Pero e sakrifisio ta bin. Tremendo, tremendo. All right. En wak si mas ta uno pa nos por clausura. Llama yo. De otro siman. Okay. No, Dios te maar mira. E tabata duidelijk, hoor, hermanan? Amen. Oké. E tabata duidelijk. Amen. Amen. Duidelijk, mi ruman. Oké. E pregunta ta so mi no ke pa ñuende bai ku duda, ku vraagteken. Esa, si tin pregunta despues rumannan por app mi den chat den den WhatsApp gewoon. Anto e ora ei nos ta kontest'é ku Beibel. Bon, Dios benshoná kada un di boso mi rumannan. Nos ta ei bèk otro siman ku Dios su poder, djarason, mesun ora, mesun kanal, mesun Zoom, i nos ta studia mas profundo eri. Bon? Blessings. Amen. Dios benshoná bo. Kada un. Amen. Bendición. Feliz nochi. Feliz anochi, ruman Wendy, Carla. Danki. Danki. Anochi. Yes, doei doei. Doei.